Para iti balitang espesyal, agar aramat digiti do mga tutubo di South Korea, iti do Fab Insights. Digiti peki nga online shopping platform amang tultulat iti pudno apag naggatang ngawan bayad wenno pudno a produkto iti sumangpet. Gagem na daytoy ang maragpat iti ragsak ken excitement ti online shopping kapo iti dopamine. Ti chemical iti otek a may konkonektal iti ragsak ken reward adda dagiti produkto, reviews, ratings, card ken delivery tracking dagitoy akas lapod do a shopping apps. Ngem awan ti aktual nga order a maawat. Makatulong daytoy kadagiti duma nga makainot iti panawin anangina iti presyo iti bagatang. Ngem nagballa ag dagiti eksperto ang mabalin ang mapakaro iti pakairuaman ti hilig iti panaggatang. Detan ti balitang espesyal ti Bombo News and Views, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo!